Fjármálaráðherra boðar aðhald í ríkisrekstri til að draga úr verðbólgu. Stjórnarandstaðan segir nauðsynlegt að bregðast strax við til að létta undir með heimilunum. Formaður fjárlaganefndar spyr hvort hækka eigi bankaskatt. Töluvert mörg eru enn hrædd við að smitast af COVID. Sum halda sér í sjálfskipaðri einangrun og glíma í kjölfarið við andlega vanlíðan. Í dag eru 3 ár frá því veiran greindist hér á landi í fyrsta sinn. Þjóðaröryggisstefna ótrúverðug meðan ekki tekið inn nýtt áhættumat þar sem hernaðarlegt mikilvægi Íslands hafi aukist í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu, segir prófessor í stjórnmálafræði. Forsætisráðherra segir stefnuna hafa staðist tímans tönn. Rannsóknir hafin og dularfullum veikindum stúlkna í Íran. Talið að öfl sem leggjast gegn frelsi og menntun kvenna hafi dælt eitri inn í skólastofir. Íbúar á Eiðum eiga ekki eftir að sakna langbylgju masturs RÚV sem fellt verður á morgun því sterk blikkljós hafa truflað fólk í sveitinni. FM-kerfið tekur alfarið við hlutverki öryggisútsendinga á næsta ári. Komið sæl. Fjármálaráðherra boðar aukið aðhald til að bregðast við verðbólgu. Það verði megin markmið næstu fjármálaáætlunar. Stjórnarandstaðan segir nauðsynlegt að grípa til aðgerða strax. Verðbólga mælist 10,2% og hefur ekki verið hærri í 14 ár. Fjármálaráðherra segir þetta vonbrigði. Bróður parturinn af öllum liðum að hækka langt umfram verðbólgumarkmið. Og hvað ætlar ríkisstjórnin að gera? Auka aðhaldsstigið og aukið aðhald birtist í betri afkomu ár frá ári. Og nú erum við að setja saman fjármálaáætlun sem að hefur þetta að megin markmiði. Ríkissjóður hefur verið rekin með halla. Bjarni segir að það gæti breyst vegna verðbólgunar. Ég hef til dæmis væntingar það að tekjur ríkissjóðs verði 20 milljarða hærri heldur en fjárlög fjallum. Sú gagnrýni hefur komið fram að gjaldskrár hækkanir ríkisins áramót hafi stuðlað að hærri verðbólgu. Það er ekki bæði hægt að segja að það sé ekki fullnægjandi aðhald í ríkisfjármálum. Og síðan að gagnrýna það þegar við hækkum gjaldskrárnu í höfumátt og eftir verðlagi. Hann kallar eftir samstilltu átaki allra til að ná niður verðbólgunni. Við þurfum auðvitað að fylgjast til dæmis vel með því að það sé virk samkeppni á mikilvægum neytendamörkuðum og við viljum auðvitað ekki að menn séu að nota tækifæri til þess að auka álagningu þegar að stjórnvöldum tekst vel til við að styðja Seðlabankann í að ná tökum á verðbólgunni og vinnumarkaðurinn spilar með. Þegar þessir aðilar eru að toga í sömu átt, þá hægt að ná stjórn á þessu og fá mjúka lendingu og verja kaupmáttinn. Það geti meðal annars gerst með aðkomu stjórnvalda að langtíma kjarasamningum. Til dæmis með því að létta undir með heimilunum, þegar við getum verið að horfa á matvöruverð og tolla, við getum verið að horfa á tekjuskatt. Já, þetta sagði Bjarni Benediktsson í dag en Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, þingmaður Vinstri grænna og formaður fjárlaganefndar Alþingis hefur viðrað hugmyndir bankaskatt. Bjarkey, þú lagðir fram fyrirspurn til fjármálaráðherra þetta. Ertu að leggja til hærri álögur á fjármálafyrirtæki? Já, bara til að byrja með það vil ég segja það að sín tíma þegar við lækkuðum bankaskattinn að þá sagði ég það í atkvæðaskýringu að ég myndi vilja sjá það skila sig til neytenda. Mér sýnist sem svo að það sé ekki, en þessi fyrirspurn auðvitað lögð fram til þess að þá draga það fram hvort að það er rétt tilfinning hjá mér eða ekki að það hafi raunverulega skila sér. Við vitum það að bankarnir eru að skila miklum arði. Viltu sjá að bankaskattur verði hækkaður? Ég tel að bankarnir hafi sannarlega borð fyrir báru og í ljósi stöðunar akkurat núna að þá telja að það væri svona tímabundi meistakosti eins og hann var lagður á sín tíma að þá standa er það vel. Þeir eru að skila miljandi hagnaði þannig að ég tel að þeir geti aðstoð okkur í því að koma efnahagsástandinu í betra horf fyrir líka fólkið í landinu. Fjármálaráðherra talar aðhald. Vilt þú frekar fara þá leið að auka álögur á þá sem að hafa einmitt þessi segir, borð fyrir báru? Já, hvoru tveggja þarf að koma til. Það er ævinlega þannig í ríkisrekstrinum. En já, ég tel að við þurfum líka að horfa þangað að auka tekjur ríkissjóðs. En eins og ég segi, þetta er kannski tímabundin aðgerð eins og hún var á sínum tíma. Hún var lækkuð hraðar heldur en átt að gera vegna COVID. Þannig að ég vil allavega að skoða það að bankarnir komi hérna til og hjálpi okkur öllum í því að laga ástandi og verðbólgun og reyna að tökum á því sem að við erum að fást við.
Nú var gagnrýnt að það hækkaði mikið útgjöld ríkisins á milli umræðna fjárlög. Já, hver er ábyrgð ykkar í fjárlaganefnd? Já, ég segi það við vorum fyrst og fremst að setja fjármuni í innviðina. Heilbrigðiskerfi og velferðakerfi, það var fyrst og fremst það sem við vorum að einblína á og það var full þörf á því. Þannig að ég ætla allavega ekki að segja það að ég hefði ekki vilja að gera það sem við gerðum. Ég tel að það bara eigi eftir að skila sér í betra kerfi. Takk fyrir þetta, Bjarkey. En stjórnarandstaðan hefur kallað eftir því það verði gripið til tafarlausra aðgerða til þess að stemma stigu við verðbólgunni. Formaður Viðreisnar vill að ríkisstjórnin fari áfram með góðu fordæmi til dæmis með því að draga til baka hækkanir sem voru settar á áramótin. Hún ekki að gera þvert á móti, þá hún að íta undir verðbólguna með þessari agalausu hagstjórn sem hún stendur fyrir. Það hægt að fara í ákveðnar aðgerðir núna til þess að reyna að hjálpa til við þetta. Til að mynda verður ríkisstjórnin að hugsa það hvort hún eigi að afturkalla þar hækkanir sem voru samþykktar áramóti til þess að láta ekki fyrirtæki falli í þennan freistnivanda að þurfa að hækka heldur sína gott fordæmi. Það einn hluti sem hægt að gera, það að fara í það að afnema tolla meðal annars á matvæli og fleira til þess að reyna að lækka strax matakörfu. Það ýmislegt sem að stjórnvöld geta gert til þess að hjálpa undir með heimilunum. Það þarf ekki að velta þessu vanda yfir á öll heimili landsins. Það væri til dæmis sagt að yfir hægt að hækka vexti á nýjum lánum en ekki á öllum lánum. Það enginn nema almenningur að taka á sig þessa verðbólgu og þetta að koma verst niður á þeim sem að minnst eiga og skulda mest. Og við verðum að fara að beita aðferðum þar sem að þeir sem að meira eiga og skulda minna sé að taka á sig stærri hluta af byrðunum. Kórónaveiran veldur enn mikilli sótthræðslu í þjóðfélaginu. Dæmi eru að fólk hafi frá upphafi faraldurs haldið sér í sjálfskipaðri einangrun og ástæðulausa og að ástæðulausu og glími í kjálfari við andlega vanlíðan. Reykjalundur býr sig nú undir að taka á móti 20 manna hópi í endurhæfingu eftir COVID. Spritt, grímur, 2-metra regla og samkomubann er nokkuð sem flest vilja gleyma. Við erum enn að greina töluvert af COVID. Þetta er ekki búið. Þó COVID sé ennþá, þá er þetta ekki erfiðu sjúkdómur. Í dag er ekki bara þau tímamót, þessi 3 ár frá fyrsta COVID-smitun á Íslandi. Heldur var í dag síðasti dagurinn sem fólk gat ákveðið sjálft að fara í veirurannsókn fyrir koronavirussmiti. En þá geta þó læknar fyrirskipa sýnatöku og rannsókn. Þetta alltaf einn skemmtilegt. En sum eiga erfitt með að leggja niður varnirnar sem þurfti að viðhafa þegar veiran var hvað illvígust. Það ennþá mikil sótthræðsla í gangi, þannig að þetta leggst þungt á fólk. Þannig við vitum alveg af því að það eru margir sem eiga erfið með að taka þessi skref að svona fara að haga sér eðlilega. Því þú mátt alveg haga þér bara eins og venjulega. Sum hafa haldið sér í sjálfskipaðri einangrun frá því veiran stakk sér hér fyrst niður. Ég veit þannig dæmi og fleiri neitt því miður að þetta hefur haft slæm áhrif á bara félagslega virkni fólks. Í kjölfari glímir það við andlega vanlíðan. Þó skellt hafi verið í lás í sýnatökuherbergi heilsugæslunar í Mjódd er enn starfsemi þar. En það ennþá í boði ókeypis bólusetning fyrir öll sem vilja. Veiran hefur lagst misjafla í fólk og sum þurfa aðstoð vegna langvinnra einkenna. Í maí þá höfðum við sinnt 144 einstaklingum sem að koma inn vegna einkenna eftir COVID-veikindi. Síðan þá hafa verið að tínast inn beiðni sérstaklega nú í haust. Og það eru svona kringum 40 beiðnir eitthvað svo leiðis og síðan erum við að kalla inn og cirka 20 manna hóp núna í byrjun mars. En það sem að virðist liggja svona lengst í hjá fólki er þessi heilaþoka sem er mikið rætt og fólk kvartar sem að hefur áhrif á andlegt úthald. Fólk þreytist mjög við ýmsa áreynslu og á erfitt kannski með að muna orð og svona eitt og annað. Þá koma mörg vegna annarra veikinda og svo kemur í ljós að COVID-smit hefur ítt undir heilsubrest þeirra. Þetta sýnir okkur bara að þetta er útbreytt. Þetta er útbreyttara heldur en við heldum kannski. Þær tölur sem að hafa komið fram í rannsóknum eru á bilinu 10-15% í löndunum í kringum okkar. Forsætisráðherra segir þjóðaröryggisstefnu hafa staðist tímans tönn en til lengri tímans í unni að því að Íslendingar geti orðið sjálfum sér nógir. Prófessor í stjórnmálafræði segir stefnuna ótrúverðuga og meðan ekki sé tekið nýtt áhættumat þar sem hernaðarlegt mikilvægi Íslands hafi aukist í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu.
Endurskoðu þjóðaröryggisstefna fyrir Ísland var samþykkt á Alþingi í dag með 48 atkvæðum en 5 þingmenn Pírata sátu hjá. Innrás Rússa í Úkraínu þýðir að það ný staða í öryggismálum í Evrópu og skapast hefur eitt alvarlegasta hættu ástand í öryggismálum frá síðari heimsstyrjöld. Á undanförnum árum í tíð minna ríkisstjórna þá hefur verið ráðist í stór aukna fjárfestingar bæði í netöryggismálum þar sem var ekki vanþörf á að ráðast í aðgerðir og við erum núna komin á umtalsvert betri stað myndi ég telja en við vorum bara fyrir örfáum árum. Breyttir öryggishagsmunir þýða mikið fyrir Ísland. Ef átökin í Úkraínu stig magnast gæti það þýtt skemmdarverk á innviði, flugumferð, fjarskipti, net, öryggi, loftslagsmál, sæstrengi, matvæla öryggi, leifjabirðir og stafrænt fullveldi. Fjarskipta, net og upplýsinga öryggi gæti verið í hættu. Og við settum á stað vinnu við neyðabirðir einmitt út af þessu. Og það liggur fyrir að það verða, það er búið að vera að vinna tillögur á ólíkum sviðum hvernig megi tryggja nauðsynlegt birðahald í landinu. Til lengri tíma þurfum við að huga hlutum það hvernig við getum í auknumæli orðið sjálfum okkur nóg og það hefur auðvitað verið rætt það til dæmis á sviði matvælaframleiðslu og orkuframleiðslu. Og unnið sé að laga breytingum í takti við það, segir forsætisráðherra sem jafnframt er formaður þjóðaröryggisráðs og segir stefnuna hafa staðist vel tímans tönn. Og að mínu mati þá er þjóðaröryggisstefnan ekki trúverðug meðan hún tekur ekki inn nýtt áhættumat sem kemur fram í matskýrslu þjóðaröryggisráðs en það kemur fram að hernaðarlegt mikilvægi Íslands hafi aukist í kjölfar innrásar Rússlands í Úkraínu. Við þurfum að gera ráð fyrir því versta þó við vonumst eftir hinu besta og að stefnana mínu mati þarf að taka af skarið hvað þetta varðar og mér finnst líka vanta inn í þessa nýju sína þjóðaröryggisstefnuna er að leggja áherslu á fælingamátti. Að það sé það lykilatriði fyrir lítil ríki að þau fæli óvina sveitir frá því að ráðast til atlögu. Ingólfur Bjarni, Kveikur hefur fjallað mikið þessi mál, fæðingar, fæður ekki mögulegar árásar á Íslands og þess og þar. Hvernig blasir þetta við þér núna, þú ert nýkomin frá Úkraínu? Já, í Úkraínu sem er kannski ekki jafn langt frá okkur við höldum, þetta er ekkit margra klukkutíma flug, þá er gamaldags stríð í gangi og það breytir raun og veru öllu öryggislandslagi Evrópu, meginlandsins, okkar næstu nágranna. Alla leiði við til Skandiníu, en þetta hefur áhrif á fæðu öryggi, hvernig Úkraínrunum voru forðabúr, hvernig að rækta á komu hlutum það, en þetta hefur áhrif á orku öryggi. En við sjáum líka hvernig þarna eru svona kannski að skerpast ákveðnar línur á milli einhvers konar vestur, velda, bandalags og þess sem virðist vera nánari og nánari vinskapur Rússa og Kínverja hins vegar. Þeir eru hins vegar mjög virkir á norðurslóðum, ég okkar næsta nágrenni og það skapar náttúrulega ákveðna, já, ef ekki ógn, þá allavega stöðu sem þarf að greina í kringum okkur. En því fjallum við myndi kveiku í kvöld, hverst ætlaði að beina kastljósun? Já, við vonum sem þetta koma frá Úkraínu og ætlum alls ekki að beina kastljósun að þessum svona geopolítíska þætti eða hvert stríðist efnir, heldur ætlum að skoða hvernig líður fólki. Stríð fyrir marga snýst yfirráð og völd, en það snýst náttúrulega ekki síst fólkið sem að verður fyrir því sem að á dynur. Þannig að við erum að tala við íslenskt-úkraínskt par sem býr þarna og hvernig er að lifa lífinu. Við erum að tala við fólk sem býr 20 km frá landamærunum á Rússlandi, þaðan sem er skotið flugskeytum daglega í hverfi sem er nánast búið að leggja í rúst. Og við tölum við prest í Búcha, það er svona nánast hálfgerður Garðabær ekki langt frá Kýf, þar sem framum voru fjöldamorð og hann fékk það lít öfundsverða hlutverk að taka fjöldagröf. Á tímabili var ástandið þannig að tugir líka bæði Úkraínumanna og Rússa sáust á gervihnattamyndum og nokkru síðar sáust ummerki fjöldagröf við kirkju Andrís. Kladovище знаходиться за межами міста, туди добратися фізично неможливо. І 10 березня міський голова звернувся до мене з запитом чи можливо поховати тимчасово людей, які тіла яких знаходяться в морзі і на вулицях міста. Ну, звичайно, я погодився і 10 березня відбулося перше поховання. Тут було дві великих траншеї, де хоронили кілька днів. Загалом тут було 116 людей, серед них 30 жінок і двоє дітей. Í dag fjöldagröfin minnisverði gegndarlausa illsku. Hingað koma syrgjendur jafnt sem þjóðarleiðtogar
og alla situr hljóða. Á 700 stúlkna í Íran hafa veikst á dularfullan hátt síðustu mánuði og grunur að eitrað hafi verið fyrir þeim í skólanum. Talið á öfgasamtök sem leggjast gegn menntun kvenna standi að ódæðanum. Stúlkurnar hafa lýst öndunar erfiðleikum, þungum hausverk, hjartsláttartruflunum og miklu máttleysi. 35 voru lagðar inn á spítala í dag. Ég fór sem nefna dag með kona på hann og eftir ekki að mýla þess. Þið búinan mér sem sérgjur og sérgjur hýli. Sjæðið að betan að sæða svo nefnir að roh beri. Í fyrstu gáu stjórnvöld lítið fyrir kenningar að öfgasamtök létu streyma skaðlegu gasi inn í stúlknaskóla en það virðist breytt og rannsóknir hafin. Stúlkurnar fundu lykt af klór eða hreinsuefnum áður en þær veiktust, flestar í borgunum Om og Borujart. Mikil mótmæli brutust út í Íran í haust eftir að Massa Amini, 22 ára kurdísk kona, lést í haldi síðgeðislögreglu. Hún hafði verið handtekin vegna meintra brota og reglum klæðaburð. Fjöldi ungra kvenna tók þátt í mótmælunum og kenningar sem heilbrigðisráðherra landsins hefur tekið undir eru uppi að öfl sem leggjast gegn frelsi og menntun kvenna standi að árásunum. Ekki hafa borist fregnir af handtökum í tengslum við rannsóknina. Framleiðsla í fiskeldi fimmfaldast á næstu 10 árum með brotalamir í stjórnsýslunni verða bættar samkvæmt nýrri skýrslu framtíðarhorfur lagareldi á Íslandi. Afleiðingarnar af skorti og eftirliti geti hins vegar verið afdrifaríkar. Þrjár sviðismyndir eru dregnar upp í skýrslunni sem unnin var af alþjóðlega ráðgjafafyrirtækinu Boston Consulting Group og kynnt á opnum fundi matvælaráðuneytisins í dag. Sú fyrsta óbreytt staða að reglum og eftirliti verði lítið breytt og að greinin haldi áfram að vaxa með sama hætti og hún hefur gert. Næst það hinn svo kallaða grunnsviðismynd sem talin líklegust en hún gerir ráð fyrir auknu eftirliti að leyfi verði veitt fyrir stórþörunga eldi og að sú framleiðsla verði umfangsmikil á næstu 10 árum. Að lokum það hinn framsækna sviðismynd sem að Ísland verði leiðandi þjóð í lagareldi. Til að setja tölur á þetta það allan okkar spá eftir 10 ár það geti magt til dæmis fiskeldi fimmfaldast með við 2021. Það í 200, næstum því 250.000 tonn. Og viljum við halda áfram að sjá þessa grein vaxa? Já, við viljum horfast í augu við það að til þess að hún geti vaxið og orðið þessi stoð sem hún á að vera undir íslenskum efnahag ásamt fleiri auðvitað grundvallar atvinnugreinum, þá þurfum við að takast á við þessar áskoranir, hvort sem að það eru umhverfismálin, hvort að það eru efnahagsmálin eða hvort að það eru viðþorfin í samfélaginu. Ríkisendurskoðun fann mjög að stjórnsýslu og eftirliti í sjókvíaeldi í skýslu fyrir þessu mánuði og skýsla ráðgjafahópsins tekur undir þessar áhyggjur. Matvælaráðherra gerir ekki lítið úr þeim brotalömum sem bentir á í skýslunni. Og ekki bara að þér varðar sjókvíaeldi og hvernig við ætlum að ná betur utan það, heldur líka að þér varðar landeldi sem er miklu meiri nýbreytni í raun og veru bæði tæknilega og stjórnsýslulega í landinu. Það tala nú ekki útsjávareldi sem að er grein sem að í raun og veru ekki byrjuð á Íslandi og þar höfum við í raun og veru engan ramma en núna viljum við gera það þannig að við séum með ramman áður en að við förum að stað með vöxt greinarinnar. Afleiðingarnar af slæmu eftirliti geta verið afdrifaríkar. Það að við erum búin að hugsa til enda. Hvernig ætlum við að meta áhrifin á hafsbotninn? Hvernig ætlum við að reikna og tryggja það að það verði ekki erfðablöndun eldislags við villtanlags? Þannig að þetta er hægt, svo lengi sem við gerum það vel. Langbylgjumastur rúf á Eiðum verður fellt á morgun og þar með hverfur þriðja hæsta mannvirki landsins. Íbúar á Eiðum verður fegnir að losna við blikkljósin á masturinnum sem hafa skapraunað þeim árum saman. Slökkt hefur verið á útsendingu ríkisútvarpsins á þessari tíðni. Aðrar dreifilegir taka nú við hlutverki sendisins. Langbylgjumastrið á Eiðum hefur þjónað hlutverki sínu í aldar fjórðung. Það 220 metra hátt og á öflugri langbylgjunni hefur rúf útvarpað dagskrá niður í dýfstu dali og út á miðin. En nú eiga fáir útvörp sem taka við langbylgju og þykir kerfið ekki lengur henta til öryggisútsendinga. Þar að auki ógnar Eiðamastrið flugöryggi á Egilsstaðaflugvelli. Öflug blikkljós vara flugmenn við en illa hefur gengið að stýra ljósaganginum. Það þekkja fáir betur en Þórhallur Pálsson næsti nágranni mastursins. Eitt kvöldið tók hann myndir þegar ljósin á mastrinu ætluðu hann alveg að æra.
Það svo sem allt í lagi á daginn en á nóttunni eiga það til að fara að senda út blossa í miklum krafti og ef það smá úrkoma eða þoka þá verður út að líta eins og maður verið stættur í hitabeltinu í herrhressilegu þrumuveðri því að þá blikkar og flassar hér allar sveitir og fólk ekki hrest með það sko. En nú sér fyrir endan á þessu ónæði því mastrið fellur á morgun. Hitt langbylgjumastur RÚF á gufuskálum verður starfrækt fram á næsta ár. Þá tekur FM-kerfið alfarið við hlutverki langbylgju, en RÚF hefur undanfarna mánuði unnið að því að þétta og styrkja það. Þórhallur segir að þrátt fyrir allt sé viss eftir sjá í eiðamastrinu. Það stundur verið óskallega notalið þegar maður er að koma langt að og maður svona sér þetta vísa manni leiðina heim. En hérna, ég held að verði fáur hér slóðu til þess að sakna þeir sko. Og hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins, Viktoría? Við ætlum að fjallum fátækt, við ræðum við tvær konur sem hafa starfað með fátækum og sjálf var einnig glímt við fátækt. Formaður öryrkjabandalagsins og umboðsmaður skuldara kom einnig til okkar að ræða þessi mál. Og í lok þáttar ætlum við svo að kynna okkur karlmennsku og klósetrinsi í safnaðarheimili Neskirkju. Takk fyrir þetta, Viktoría Hermannsdóttir, og þá ætlum við að líta til veðurs. Suðurlag 8-5-10 metrar á sekundu á morgun en 10-15 norðan til fram eftir degi. Víða þurrt og bjart veður en þykknar upp með dálítilli vætu á suður og vesturlandi undir kvöld. Hiti að 6 stigum. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingu fyrir nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Karlaliði Vals var í eldlínunni í Evrópudeildinni í handbolta í dag. Framundan eru 16 úrslit keppninnar hjá Valsmönnum. Framkvæmdastjóri ISI segir reglur afrekssjóðsambandsins í sífelldri endurskoðun. Talsverð gagnrýni hefur verið á reglur sjóðsins eftir að KKÍ var fært úr afreksflokki. Og kvennalandslið Íslands í handbolta býr sig undir umspilum sæti á HM með tveimur vináttuleikjum helgina. Þetta og HM í skíðagöngu í íþróttum eftir andartak. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði fréttatímans. Fjármálaráðherra boðar aðhald í ríkisrekstri til að draga úr verðbólgu. Stjórnarandstaðan segir nauðsynlegt að bregðast strax við til að létta undir með heimilunum. Formaður fjárlaganefndar spyr hvort hækka eigi bankaskatt. Töluvert mörg eru enn hrædd við að smitast af COVID, sum halda sér í sjálfskipaðri einangrun og glíma í kjölfarið við andlega vanlíðan. Í dag eru 3 ár frá því veiran greindist hér á landi í fyrsta sinn. Þjóðaröryggisstefna ótrúverðug meðan ekki tekið nýtt áhættumat þar sem hernaðarlegt mikilvægi Íslands hafi aukist í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu, segir prófessor í stjórnmálafræði. Forsætisráðherra segir stefnuna hafa staðist tímans tönn. Rannsóknir hafin á dularfullum veikindum stúlkna í Íran, talið að öfl sem leggjast gegn frelsi og menntun kvenna hafi dælt eitri inn í skólastofur. Íbúar á eyðum eiga ekki eftir að sakna langbylgjumastus RÚF sem fellt verður á morgun því sterk blikkljós hafa trufla fólki í sveitinni. FM-kerfið tekur alfarið við hlutverki öryggisútsendinga á næsta ári. Þá þessum fréttíma ljúka og það koma íþróttum veðri, Kastljósi og svo kveik. Næstu fréttir eru í útvarp og sjómarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna enn rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni við þakkum okkur samfélgina sem afir þessum degi verði sæl.